Oh, ba, keduk ta pi-an salo ma. Ho. Aya avarsai ta chinidunde, aya ta ave. Oh, ehem ta ave, rit ta ave. Mat pa mat aya avarsai ta klem thekthedetlo pusi. Hello, Sabura, sai choklem ma ho. Oh, iyem ke Kolong Kopili pensi kevang. Ha, Guwahati pen. Lasi rong alom ta mane Karbi Anglong ta chingthur thepin na. Lasi kepachingthurji aphansi nelitum abang ke vangbom vangbomsi nangliphan sai choklem rok nangthekloksi burponsi nangkok so arleng along pusi nelitum vang jo. Oh, kalanglo, kalanglo. Kardom sar ante. Neli hem ke do thai ta ave, aya ta ave ti sar atum jo. Oh, do thai ave, ehem ta keduk aya avarsai ta ave amatsi. Sar atum ma. Ate nanglitum ke napen tok kevang ne ma pi asai le ne? Nelitum kevang ke ha Guwahati pen. Oi. Mane dak Karbi Anglong ta isi chingthur thepin nang pusi nelitum Kolong Kopili pensi kevang. Lasi ladak havar aphan mate dak Karbi Anglong arat aphan tame isi varsai keme kepipon kangtung ason lo, lasi nelitum vanglo, lasi NGO pen. GIZ pen ta isi connection do, lasi nangli ta jonji ninghang do ma mate ave ma pu labangso alam nangthan kangji puti Sabura kehai ho. Oh, neli ke kalanglo, avarsai ave keklem abang ke neli ke neli ninghangpik hangyang pen neli ninghangpiklo. Ta neli ke neli mena ajakong avedet. Lasi non nanglitum vanglo, neli ke nanglitum alongsi nangjoin dunpo, nangdodunpo. Lapen nanglitum nangkethan aling neli klempo, nanglitum ta kachingthur avarsai si kevanglo ke ante. Nanglitum ke Guwahati pensi kevanglo pu apotsi neli ta nanglitum along nangdodunpo, nangjoin dunpo, neli ta klempo. Te nelitum ta along kaprek kaprek humri pon iklang, nangliphan ta nangthanlo, nangli ninghanglo pu apot, mo nelitum pu la alangliphan neli birta nangpipo, alangli pavang iknang. Oi, oi, oi. Lasi nelitum puthot poha pu lom lang pon thulang. Oi, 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 kardom. Kardom, kardom. Kove ke pari lason ti ho, neli paripo pu e-u-u det titi pong ke mo kiphu ahut arong thi-et titi ke keterek ahut he. Kove pari ke lapu ke thi-et pu ti ma. Koson derphit, derphit la-an an bak panghai nangji ho. La, te mo nang pene ke-e ta, heli ketuk ahut thithelo, rorelo, lapu tukchen, tukchen longpo dei. Sa. Derphit, derphit an ke nangji. Oi, oi, oi. Noi. Oh. Ke lapu. Oi, lapu lo ma sar ho. Lapu lo. Date mo nang heli ketuk ta, keterek ta joi upo. Oi, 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 sar, lapu lo ma ho, sar ho. Sai klemlo ma ho. Oh, sai keklemlo, sar jo. Kove kachopari lo ti nangli chu kevangsi, nangli nangkethan, phut isi ra chitim pu neli aphrang abang ke neli klemlo sitame emena thekthedet amatsi panglum omat arong ta thila. Oh, kardom sar. Da sar, lang, da ning nang, nanglitum nangkethan nangkemum pen. Oh, sar, nanglitum la Kolong Kopili atum along, nanglitum kedodun pen, nanglitum nangkethan pen, nangkemum pen, neli ta elo, nanglitum asai ateng pen neli lapu anta klemlo, pu lo, pu anta lo. Pu anta klemlo, lapen non ke me ta mesenlo neli cholongpo, cholongpo, lasi nanglitum along nangkacherapdun pen, nanglitum nangkethan, nangkapare pen, neli ta laso asai nangkeklemdun pen neli ta che-elo sar jo, pu pen. Pu anta neli klemlo, pen elo jo, pu anta jo. Neli men ke Komol Sing Timung. Neli asai keklem ke lapulo, neli arni ongko mate chinine. Sitame hala Kolong Kopili atum nangkethan pen, nangpare pen, neli sai kachoklem pen, non pining an Penang an nelitum kekse neli osomar aphan ta lo kapacharli, inut abang ke class Kolong Kopili atum aphan abang ke choro parpik nangji, choro nangji, lasi nanglitum kadokave abangphu sitame la along join dunnoi, nangli ta chingthurpo. Lasi neli lam la-ansi ripcheklo, kangtonlo. Karbi Anglong arat atum aphan, Kolong Kopili atum aphan sitame kardom lo.